Atum aphan paklang ponlo, lapu abangke pisar lo, lapu abang ta la pisar pinso lo, banghini sitame, lapu pisar ta mek avedetlo, lapu pisar sitame keso cholong long masi. Guys, kardom kardom, pini abang nangtum aphan paklang ponji lalo, mane jitu miu atum arong along ke kesarpi pen sarbura latum banghini kesung tik, lasi labangso kotha nangtum aphan paklang ponji, lasi kecheng pen kejut bangso video mas tame nangtum share non, nang pachethang non, alangli hala amek kavelo lata. Sa second amek kave labangso video nangpaklang ponpo nangtum aphan, lasi labangso vlogs abang nangtum kecheng pen kejut alang do-iknon, lasi bangso vlogs abang nangtum nangchejut un-e un-an ke, lasi tangte video nangpaklang ponpo. Jangso li yo, pini abang ke ave do jangpi yo, zoom lap yo, ave kulo. Cumala ekdom ave kejang ta indi super. Ave jangpik jangpik an don mali atum pini do ke yo, komatsi ekdom reng lap lo. Ave the di gari la jam lap lo. Di kedamji ake, sarpi pen sarbura, sarpi pen sarbura labangso kesung thektik, amek ta checharche lapen akeng ta keso sarpi buri abangke, laso aphuthak nangtum aphan paklang ponji do. Lasi guys, tangte pini a-vlog nang tame nangtum nanglang non lapen subscribe kelang atum subscribe noi, bell icon press ik noi, anparke share ta bangso video sitame nangtum aphan paklang ponlo. Ave ke jangso li ke cham thektik pini do ke lasi. Guys, kardom Karbi Anglong kadokave aphan tame pachini ponlo. Un-an ke share vek tha, nangtum aphan labangso keduk kesung alam nangtum aphan paklang ponji penang an pini sitame. Lasi guys, tangte nangtum nanglangdun ik thor non labangso vlog. Tangte guys, ne kita guys, don mali nang abang neli adim aklong abang nangli-iklo, lasi nangtum aphan jitu neli kepaklang ponji labangke nangtum aphan pachini ponpo, lasi labangso alam pen aphuthak si nangtum aphan pini abangke neli ladak netum arong lek hem. Finally, ahokpet abangke la pisar atum hem jo non, keso tang ho, anpar abangke pu pisar sitame arta dotang ulo pusi non abang kesar kekri apotlo, lasi majok pu sitame ladak nangkelang nangchari lapen ke kelang abang ave, ilitum Karbi Anglong pulo tangte kecherap pu kopi pusi avedet ma labangso aphuthak neli pini abang la pisar atum akengri neli nanghumrilo, lasi alanglitum aphansi neli paklang ponlo jo. Kalanglo tema. Lalo. Kalanglo. Lalo. Lasi jasemet pet abangke Karbi Anglong, pini nangtum aphan paklang ponlo, lapu abangke pisar lo, lapu abang ta la pisar pinso lo, banghini sitame, lapu pisar ta mek avedetlo, lapu pisar sitame keso cholong long masi. Avam keso, akeng keso, lapuson lo jo, lasi la sitame kedam sitame kostopik anlo. Lasi guys, Karbi Anglong kadokave arat pu sitame nanglitum lapuson atum aphan kejinso pon nanglitum lang pon me lapen kelang pon kenangsotlo, lasi neli sitame pini abangke nangpaklang pon iklo. Lasi pisar aphan thethe ne arju ponpo. Ma. Le ho di. Memek anle chechar pulo tangte barpi barso kedo kedam asap asavai mi chetpo. Kam le choklemdun un-e sita. Kalanglo. Emek abang nangpachechar thek tene ansose nangtum aphan nangchiningrilo. Kalanglo, ahoklo. Lason abang si ne keningje jo. La, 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 la. Pen iphu keso, ipok keso, ivam keso, laheihui abangke non ako ga arnam athak tu pen avelang. Ison do kepasi-i do, ison do emek ave, lason hi vet. La jongsi arnam athak tur pen kechelang chilu pen mi-et pute ne ansose nangtum aphan nangkardom thulang, nangchiningrilang. Lapu le jo. Kalang. Pon ne alam abangke ne akong len bading o-elo. Pen keningje ta la si planglo. Ri do na pima. Tum tikok tiki honghap hongru tumi het tumi di humbaran ta doctor hem si kedam. Biji ke-en dam. Biji dawai lo nangalodun meme jo. Dawai ta lahai le koirui kema jo. Lalo, ahoklo. Pisar atum keso banghini sitame lasi all Karbi Anglong kadokave sitame labangso video share ra kethe keding along sitame papale nang lapen ke alanglitum aphan kerap nangji kenangsotlo. Nelitum sitame chelang un-edetlo sita alanglitum aphan kethe keding atum si lang pon nang pon non abangke. Neli nangtum aphan pini dak nangkehumri abangke paklang ponlo, alanglitum alam sitame chethan unlo. So guys, nanglangdun thubom non tangte. Neli nangtum aphan non paklang ponlo, lasi details ta alanglitum tame nangchethan unlo. Lahai pisar lo, kaprek ta kalilo, nelitum ta rong ta rong isi vetlo. Lasi lekti hem ladak abangke nelitum arong amatlo, Hajar Rongpi arong den arong lo. Sitame nangtum aphan paklang pon abang lalo ta athe chijinso meme ilitum keduk kelak atum ke lapuson heno keso mai ke. Athe lapuson ahut jongsi ilitum chelang. Sar nangchethan un alam lapu henlo nanglitum aphan pachini pon ke las nalosini sitame alanglitum mane tirui tirui lo athema, dam un-e, thak un-e, ba pen barpi barso kedam anta un-e banghini amatsi keso pinak apotsi lasi Karbi Anglong, all Karbi Anglong pu sitame nanglitum labangso a-video abangke pachethang iknon. Alanglitum jo dovai anta jo, dovai anta chibiruilo pu amatsi ekdom ladak, i adim ladak henlo. Lekthe hem ladak abang jasemet abang neli nanghumrilo, athe neli ning chekhang un-e si nanglitum aphan paklang ponlo pini abangke. Lasi labangso vlogs lapen labangso video ke nanglitum abang ke-share abang tengne kri. Alanglitum aphan pini details neli paklang pon laplo jo. Lasi guys, alanglitum kedo abangke nanglitum aphan pini paklang pon alam abangke ahem vek ke lahenlo jo. Lasi alanglitum kedo ke daksi kedo lapu nat abangsi kedolo. Alanglitum kedo aroom ke lahenlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan putame neli ta choningrilo, lasi un-an kecherap chetudun nang. Lasi lapuson abangke lalo tema. Chumi chuno pu seta hedi. Ipo ma chepangkrang thekthedet. Kalang lo. Along sudah ada. Long api pra po. Api ini kami jumpa pada. Ako abangke tolu nung song ta pu iri ta pu ering rang ala arnam ta lok ira je. Ko ave chet, ave chet, ave chet bom le. Lapu ajat tiko. Nila si arleng lo. Kalang lo ti pisal lo. Amek ta dun nanglangoi pulo amek ta. Check up ta ne check up nang ku ta. Lalo check up tema pisal lo. Lalo. Anke biji hong ve ne kepi. Dan je ne. Rong Karbi Anglong tangte non abangke la pisal atum pen mane, ne kebar jang denglo non abangke hem pangnopo. Lasi pini abangke vlogs tame. Mo doma dumu chonam pita. In. Mo doma dumu chonam ne un-an ke nambor pi ponpo. Damlang pisal no se de. Karbi Anglong non abangke hem pangnopo details mo pen nangthan ponlo, pachini ponlo. Sorkar asor pu sitame alanglitum aphan ichet ta kelang ave lapen ke kelang pu kave chot ke le non atum aphan pachinipo mane bojok pension ta avelo lapen ke ason ason tangka jitu aphan nangle lahai ahormu sitame alanglitum aphan pi abang avelo mate klem pon abang avelo, klem ponche sitame ahormu pachun pipe, jo lason akesung dokok lasi nangtum aphan pini abangke neli nangtum aphan labangso vlog abang vang nangkoklo, pachini nangkoklo, athe keduk kelak aphan ke neli tame kerapji mate un-an ke kabor-i ponji ke nening hang lapen kenangsotlo. Lasi guys, tare pini abangke adi jitu alai pisar moyat hala kesar atum, lama asu thuan abang lo alanglitum aphan abangke. Lasi guys, non abangke neli hem kepangno thupo jalo alam abangke. Damlang te. Guys, finally, non abangke dak chingki chethan kanglaplo, nangtum aphan paklang ponlaplo, do-an sitame neli nangpaklang ponlo, athe keduk kelak atum aphan ke chepaklang pon nangji ke kenangsot mati, lasi non abangke neli bike lahenlo jo. La bike pen non neli hem abang pangnopo lasi. Arve ta kejang soli jo kecham thektik jo pomat. Arve jangpik chamvik an lasi. Finally guys, neli nangtum aphan anke nangpaklang ponji, an kecham an arve jang pu tame neli jo. Gari ta chamlap bon sitame neli nangpaklang ponji aphan neli dak an nanghumrilo. Lasi kadokave pu sitame nangtum aphan paklang ponlo pini abangke lasi. Guys, tangte vlog abang pini dak an pajut ponkokpo. Mo next angkon nanglang thupo mo nangtum aphan neli anke nangbor-i ponji. Lasi labangso video abang nangtum share vek thong anke share tha. Pen an pachethang-ik nang. Lasi guys, tangte pini vlog abang la-an avelo.